Božić. Bog, Da, daj 5. Kak si? dobro. Čuj, jel ti znaš zašto mi sad razgovaramo? Ne. Ja imam par pitanja za tebe. Ako imaš mi neki odgovor za dati, jel može? Može? Što ti misliš da je najvažnije za svako dijete u životu? Da je dobar? Da je dobar. Odlično. A što misliš da je najvažnije da bi dijete bilo dobro i sretno? Što je najvažnije da bi dijete bilo dobro i sretno? Da li je najvažnije da ima svjetleće tenisice i skupe igračke ili da ga vole mama i tata? Da ga volim. Da ga vole mama i tata, dobro. A reci ti meni šta ti misliš inače, šta je uopće djetinjstvo? Prijatelji? Prijatelji, prekrasno. A šta je prijateljstvo? Da li je prijateljstvo ko ima bolju igračku ili je prijateljstvo nešto drugo? Šta je prijateljstvo? Da imaš prijatelja. I što radiš s njima? Takmičiš se ko ima bolju igračku ili nešto drugo? Da se igrate. Da se igrate skupa. A reci ti meni, šta ti misliš, šta je najvažnije kad se ljudi vole? Šta to znači da se ljudi vole? Kako oni to pokazuju jedan drugome? Šta to znači ljubav? Da se volimo. Dobro, kako mi to pokazujemo jedni drugima? Kad ti voliš nekoga ili kad netko voli tebe, kako ti on to pokaže? Na primjer, evo razmisliš tko te voli. Ko te voli najviše na svijetu? Mama. Dobro. I kako ti mama to pokaže? Kako ti znaš da te ona voli? Zato mi reče. Jer ti reče. A zašto ti njoj vjeruješ kad ti reče? Kako ti znaš da ona reče ono što ona osjeća? Da li ako tebi mama reče da te voli, a ostavite samoga kad tebi nešto treba, da li to znači da te voli ili da te ne voli? Ako ti neko reče volim te, a ostavite samoga kad ti on treba, je li to lijepo? Nije. Tako je. Znači ti znaš da te mama voli zato što je... Dobra. Zato što je dobra, zato što je tu uz tebe. Zato što te grli i ljubi. Jel' tako? Da. Tako je. A kako ti mami pokažeš da ju voliš? To nema. Na puno raznih. A kako znaš da se neki drugi ljudi vole? Po čemu znaš da se neki drugi ljudi vole ili da se ne vole? Kako se to vidi na ljudima? Da li po tome kako se našminkaju ili po tome kako se ponašaju? Kako se ponašaju? Ponašaju. Hvala ti puno na ovim odgovorima.